Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 bala 7 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma nyir ngae nae maeqnaeq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 14-anr nae 17-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, nawr-aq, nawq-anr maeqnaeq-eu lof-aer zifdan ni janduq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbyaerdzae ni tuvtaeq taq-awq. Nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq-a laer nawr siqnya mae. Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya-eu gar taqngaer. Jarlif khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq zani sheuqghae-eu yasiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq laf-euq mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-eu lafkhoer bofdov taq-euq jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, gardanr tsoeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byan dui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawbym taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirnui khof, jawrlav yamq-anr ngamaf-euq Kalizaq armur nae Kaqlaev laer myanr-eu zaqguq tiq ghaq-anr kur-awr, Kalizaq armur lafkhoer gar bimr-euq ma. Aqyawf-euq aqma aqda Costa Rica meuq-anr Miqyaer gar mr-ir ngae, aqyawf khoergar huiqlar-euq garkawv jamaeq laf-euq mae. 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 14-anr nae 17-anr aertaq-euq dawq-anr aqyawf dawqpae taq-awr aer-eu, aqyawf nyir ngae nae Jarlif siqnya-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf-euq aqma aqda aqyawf-anr Jarlif lafkhoer anr-eu yawtsaq yawdawr jeq maeqnaeq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq za-eu garkawv aqyawf siqnya lar-euq mae. Aqyawf nyir ngae nae saqlaq tiq ghaq pyeuflar-eu gharduq laeqhmq taq-euq ma laer aqyawf aerdov-eu mae. Ngamaf-euq Kalizaq armur video nae kur-awr, Costa Rica mirkhanq-anr jawr-eu aqyawf paeqzaq naeq-aer yamawr dzoer-euq ma. Kaqlaev-euq aqda Kaqlaev-anr Maqkuv sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 45 lafkhoer, Yeqsur aqyawr yawf aer-eu dawq-anr zmq-eu gharduq aernaeq-euq mae. Kaqlaev-or, ngamaf-aq, aqcawq-anr mrnaeq-eu gharduq ma. Aqcawq nae bimr naeq-eu gharduq maqngeur laer aer-eu aqdui paeqzaq-euq noeqtmq-eu garkawv kawv ma-anr taqngaer laer aqyawf aer-eu mae. Aqli heughaq jan-eu paw tsawrkhav lof-aer pyeuflarni, aqjox-aer daefdav laf-eu garkawv siqduq lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr anaeq laf-eu zaqdeuq-aq, arpoeq khavdui dui-eu lafsawq mae. Zaqdeuq-anr ardanq bae ngae nae yawmuiq paq-aer bosav davlef nar, aqyawfmaf arkhof khawvlar-euq jan-eu tsawrhaq lof-aer yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawbym taq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer cawba-eu lafkhoer jan-eu jeq bi anr nar, zaqdeuq-anr biftaq yanya-eu mae. Yeqsur lof-aer ghae-eu gar mr zaq pyeuflar-eu arnavni muiq-eu guiqlanq nga. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr gaqni daef-eu garma-anr cannya ni, Miqyaer-euq tsirkhmq, Miqyaer-euq dawqkawq aqyawfmaf-anr nafngae nae dzawrnaeq-awq. Zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq poeq-eu khav-eu, zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq poeq-eu khaqlo saer mae. Aqyawfmaf Kali gharduq yawshaef byani cawba naeq-awq. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir or-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir or-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir or-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu